Agilang nanotara na nagbabalik-balik sa sarong subdibisyon sa Naga City na rescue. DENR may pagirumdum sa publiko en kasong makaenkwentro nin wild animals. May istorya si Chris Novelo. Nakuananin video kan sarong netizen ang agilang ini na nakatugdon sa sarong harong sa sarong subdivision sa Barangay Concepcion Grande, Naga City. Sigon sa pirang residente, pirang aldaw nang nahihiling sa lugar ang nasampitan ng gamgam. Alas 5 daw na sabi ng may-ari dyan, dito sa kabilang puno na yan. Mga babalikin mamay alas 5. Pigpurbaran man subuot kan DNR na nakupon nga ning ma-rescue ang agila alaga dahi nagtrayumpo. Ang agilang ini na sarong Brahminy Kite Eagle, endemic sa bilog na Pilipinas na nasa kategoryang less concerned o dakulpaan populasyon sa wild kung kaya ang pangaponan kanahensya. Hayaan lang po natin, huwag nating i-attempt na hulihin kasi may mga pagkakataon po na may mga sightings na ganyan. Ibig sabihin, baka may nakita silang pwedeng makain doon, kaya nandun sila. Ang presensya kan siring na gamgam, indikasyon man subuot na sa ibong kan pagiging urbanized area kan Naga, nagtitinir ang mabaskog na biodiversity digdi. Nagpatanod man ang DENR na mahampang sa pagbayular sa RA 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act ang mapapatunayang maglakop asin mag-ataman nin wild animals na mayog maninigong permiso gikan sa saindang opisina. Kay Ban si Carlo Abonita, Chris Novelo, Balitang Bicolandia.